F-FDTL hahú kapasita membru sira hodi prepara ba futuru Xefe Estadu Maiór F-FDTL. Koronél Celestino Pinto Daileba, durante ne'e Komandu F-FDTL hahú prepara membru sira ne'ebé iha kapasidade hodi prepara ba futuru Xefe Estadu Maiór F-FDTL. Membru F-FDTL hamutuk na'in-sia ne'ebé durante ne'e tuir hela formasaun kona-ba lian inglés iha Sentru Formasaun F-FDTL Metinaro, termina ona formasaun lian inglés nivel 6 iha Sentru Formasaun F-FDTL Metinaro. Kapasitasaun ba militár sira-ne'e prepara ba ezersísiu bilaterál, trilaterál, multilaterál nian atu prepara ba sira. I mós atu prepara ba kursu Estadu Maiór ninian. Ne'ebé agora daudaun ita sai observadór ba iha Sudaun do Sul, agora daudaun Sudaun do Sul. Ne'ebé prepara mós sira ba iha ne'ebá. Prepara mós ba iha Estadu Maiór nian, Estadu Maiór ba iha apoiu manutensaun da pás ninian. Ne'e prepara mós sira-ne'e. Prepara mós ba sira ne'ebé aban-bainrua atu hadidu. Prepara mós sira ne'ebé mak aban-bainrua atu ba tuir kursu kapasitasaun ruma. Portantu, hanesan komunikasaun, enjeñaria, tékniku eletrisista, atu ba nasaun seluk tenke hatene inglés mak ba. Hodi ne'e mak tenke projeta sira, para sira tenke hatene inglés, mak ita bele ba tuir kursu sira ne'ebé agora daudaun determina ba ita. Ha'u haree sentru formasaun ne'e projeta ona 50% ona ba lian inglés. Membru na'in-sia ne'e tuir formasaun lian inglés iha nivel 6 durante tinan ida. João Carlos, GMN.